Konsellu Ministru aprova referensiál polítika kooperasaun militár internasionál. Kuarta-feira ne'e, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru dahuluk tinan 2025 nian, aprova projetu rezolusaun governu nian, ne'ebé aprezenta husi Ministru Defeza Donaciano do Rosário Gomes, kona-ba referensiál polítika kooperasaun internasionál. Referensiál ida-ne'e hanesan dokumentu estruturante no orientadór ida husi estabelese parseria estratéjika sira kona-ba kooperasaun militár internasionál. No liuhusi referensiál ne'e, promove matadalan no liña asaun lubun ida, ho objetivu atu forma regra sira kooperasaun nian, nune'e bele otimiza kapasidade ne'ebé F-FDTL iha. Mai husi Señór Primeiru-Ministru rasik, ho apoiu husi PCM, kona-ba programa lejizlativu nonu governu nian. Ne'e para atu reforsa efisiénsia iha aprovasaun diplomas lejizlativus sira-ne'e, hodi sinkroniza di'ak liután ho Parlamentu Nasionál, hodi bele aselera aprovasaun no mós kualidade diskusaun iha Konsellu Ministrus kona-ba konteúdu lejizlasaun sira ne'ebé ministériu sira hotu presiza aprova tinan ida-ne'e. Iha ámbitu kooperasaun internasionál iha área defeza, promove mós kriasaun Gabinete Koordenasaun Polítika Internasionál Kooperasaun, ne'ebé depende direta husi membru governu ne'ebé responsavel ba área defeza, ho misaun atu jere ho koordena asuntu kooperasaun hotu ho nasaun belun sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.